سواخدو تعليقو أدواي متسألخو سواخدو تعليقو أدواي متسألخو أتخمو صنايلو ودام بالهم نجزانايلو تكيمو صنايلو ودام بالهم نعدنايلو سلام كبرات تقاتل في الميديا كما يكنيكم كما يتصنحوا قرب تفئلنا كنينا السقا ناي اخيبا ناي سراح مخنياتيو بخالا يكونن قرب جن سالست دخون تفئلنا كابز ميدا صنحنا حجي تملشنا لنا مالتيو السقا بخالا يكونن ب اخيبا مخنياتنا تفئلنا كنينا مالتيو كاب دحلفه حمص أتحجة كسب سنبت مالتيو أب مجشة أخيبانا قنينا أتي مجشة أخيبانا قا بتعمي بتطبق تودي مالتيو كم تيني دليو كم تي تحاسبنا تفسي ملنا مالتيو كم زتري ومدلهم عبالات بركدنا حمود جرمن سماوي صورة أب أخيبانا قنينا وسقا التي قالسنا كما يغيدالو دلنا شكرات بغمين فتح زي من اسي كابتي تبقش ودلو بنهاري خمجيرونا عدي بتصح عم زرراب كنينا بتعمق بصبغ منفس تزازي ملنا مالتيو اب كولني قنيو كاب حاموس جنبيرنا كساب قدام مالتيو قدام تزازيمو قدام أغيبا مزرراب مسزبزي مس أبوتات عديتات ناي كلن خبابين مالتيو مستمنسي مزرراب وعلو عدمات عايشون نيروم كم زد حلفة دسر وحلقو لكم بجرمان برجدنا حمود منيو دبل ملختي بصفوف أجاباب علفون له مالتيو بعد بتعمي دس دبل أخيبا ينيرو نحنا شكرنا أبي إرترايد له أبزغا خميجرنا توهاهدنا ناب عدنا دول شكر بغمي يفتح إنا نزارب دلنا من هالباش أبدا حلفة جمع عدي فتشا جيرم نيرم السقا أبتحتي جرمان وين أبتحتي حقي سلد خونة تقام يبولون سوف فتشاخ قبل كل يوم نحقي ضد اليوم نعم ضد اليومون أبتحتي يوم سلد دولتي تمن إسي كو فتشا يكون قال أخبر كاليو كن نحنا قاب حق وصاي نقود أمنت ولا حنتي لن من هالباش تي سرعات ناي أسمرة تمدن قار تي متلال عملو سلد خونة نجزي ختالوم سلامة جرو نزمن سيات أبجبن نقطة على تحت كبليو بحجون كبليو نحنا جن صريات كم ما ينقوينا نحنا وسعال لنا شجر لنا بعدنا تسيدنا لنا عدنا خنملس نتاعي تقولنا يعني بدلنا زي جبن دخون حركوين خا تساقم يلن كون رئينا مالتيو أنت تخلقن نحنا أبتعتي جرمن بحق جرمن تقيدنا سرحنا وفيرنا نعطو دا أمبر كم توم مدانا قرتي لخبط سلدي كنا بزيد مبرز عيب لناني بسو قلنا مسرح ناي حقنا نقود فوق جرماناويان كا عند حرب ديلنا أبتحتيهم سلدلنا بتناتم حقي تقيدنا هنكيت كا جدن خون مالتيو نعو ودخومون مزر رابي قاتي معدمات بجرمان دقربوه برقدنا حمودو انتاي علامو مزعد دخنتاي كونتاكتي دلو انتاي سرحو نزعد هاسنيو صبق جيروم بجرمن قانقا جرمن اقربو قالو مالتيو او تقاتلو تقوليهم كال اتي دنبره دحالف عامتات بفاينانس يكون بخال تاسويو بصوتنا نعوم كمي جركا تناي حقي كمي جركا ገንዘብ አታኻኺልካ ነቲ መንእሰይ ተሕውዮ ነተቃልስኻ ንቅድሚት
ትሰዶ ወይ ንቅድሚት ተመርሾ ኣብኡታት ስፍሕ ደለ ምዝርራብ ተገይሩሎ ማለት እዩ እሱ ከዓ ብጣዕሚ ፅቡቅ ተወዲኡ ስለዚ ክቡራት ኣሕዋት ብፍላይ ኣብ ጀርመን ዘለኹም ምናልባሽ እቲ ንፋይናንስ ሓገዝ ዝኸውን ንኩላህና ጠቃሚ ስለ ዝኾነ ሓገዝና ነዚ ቃልሲ ክነበርክት ኣለና ድሕር ክንብል የብልናን ምክንያቱ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ኣብ ቃልሲ እንታይ ከበርክት ኣለኒ ኢሉ ክሓስብ ክኽእል ኣለዎ ንሓደ ንክልተ ድሕር ገዲፍካያ ግን እስኻ እንታይ ትስርሕ እንታይ ትገብር ከም ዘለኻ ክትፈልጥ ክትክእል ኣለካ ማለት እዩ ስለዚ ንኩላህና ክጥዕመና ንኩላህና ክሕሸና ኩላህና ዓቕምና ኣብዚ ቃልሲ እንድሕር ጌርና ኣበርክቶ እንድሕር ጌርና ዘይንዕወተሉ ምክንያት ዋላ ሓንቲ የለን እንታይ ዳ ተዓዘብቲ እንታይ ይገብሩ ኣለዉ ክላእ ከዓ እዚኦም እንታይም ደይ ዕወቱ ማእስዮም ክዕወቱ ኢልካ ተሽከዓል እንድሕር ኮንካ ግን እስኻ እንታይ እጃም ኣለካ ኣብቲ ቃልሲ እንታይ ካ ተበርክት ዘለኻ ኣብዚ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ክፈልጦ ዘለዎ እጃመይ እንታይ እዩ ዝቃልሲ ኢሉ ክሓስብ ከስተንትኒ ክኽእል ኣለዎ ማለት እዩ ስለዚ ነቲ ሓደ ኣይርሕቆ ነቲ ሓደ ኸ ይቀርቦ ማለት እዩ ናይ ኩላህና ሓላፍነት ስለ ዝኾነ ነዚ ቃልሲ ኩላህና በብደለና ዓቕሚ እጃምና ከነበርክተሉ ክንክእለና ብፍላይ ኣብ ካልእ ዓለም ትነብሩ ዘለኹም ኣባላት ሰማያዊ ሰውራ እነዚ ኣብ ጀርመን ብፋይናንስ ሓገዝ ዘሎ ሓገዝኩም ከተበርክቱ ከዓ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ከዘኻኽረኩም ይፈቱ እንተቲ ኣኼባ ግን ብጣዕሚ ፅቡቅ ተፈፂሙሎ እያ ኣብ ቀፃሊ ብካልእ ፀብፃብ ክሳብ ንራኸብ ክቡራት ኣሕዋት ኣብ ካልእ መደብ ገድፈኩም እየ ተስተናዩ ብሩኽ መዓልቲ Ja, sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrte Freunde, vielen Dank für die Einladung erstmal zur Konferenz. Und David Fredsky, danke sehr. Und auch William Tesfaldet, mit dem ich sehr viel in Kontakt bin. Zu meiner Person, mein Name ist Hakim El-Ghazali, ich bin Mitglied im Düsseldorfer Stadtrat, sitze für den Düsseldorfer Stadtrat und hatte das Thema Eritrea kenne ich schon seit längerem, seit 40 Jahren ungefähr, seitdem ich geboren bin. Weil ich mit einer Familie aufgewachsen bin in der Nachbarschaft. Vielleicht kennt ihr Pedros Siege ganz gut. Das waren unsere Nachbarn früher gewesen. Und daher ist das Thema sehr wichtig für uns gewesen. Freiheit für Eritrea, die Demokratiebewegung auch zu stärken. Und seitdem setze ich mich auch dafür ein. Einerseits in Düsseldorf, im Stadtrat. Und versuche dieses Thema aber auch weiter zu streuen, auf Bundesebene, auf Landesebene. Heute sollten eigentlich ein paar Abgeordnete kommen, die können leider nicht, weil sie kurzfristig eine Teilnahme aufgrund des AfD-Verbotsantrages hatten und dementsprechend konnten sie leider nicht. Die haben sich dafür entschuldigt, wir werden aber auf jeden Fall demnächst im Landtag einen Termin kriegen und dort auch mit denen dazu sprechen. Das ist ganz wichtig, dass wir das auf jeden Fall stärken, dieses Thema Demokratiebewegung in Eritrea auch. Und auch, dass alle hier in Frieden leben können. Ich weiß ganz genau, ganz von vielen Leuten, die hier geflüchtet sind aus Eritrea. Ich habe 9 Jahre lang selber in der Flüchtlingsberatung gearbeitet, dass sie Angst haben, was gerade hier läuft. Auch von Menschen, die sie bedrohen auch und auch regierungsnahe Menschen, die sie bedrohen. Und dementsprechend muss man da Schutz geben, Schutz gewähren und die Menschen schützen. Das ist das Wichtigste. Und
da möchte ich mich gerne dafür einsetzen und auch dafür stark machen und das auch so ein bisschen in die politische Landschaft auf Bund, Land, in Deutschland und auch in Nordrhein-Westfalen, besonders hier auf diesen Ebenen zu tragen. Leider gab es auch die Berichterstattung dazu, die sehr negativ gewesen ist und da muss man halt so ein bisschen dagegen arbeiten und auch aufklären, was gerade in Eritrea los ist, wie die Situation ist und ja, das kurz dazu und ich wünsche Ihnen alle eine gute Konferenz und ja, bleiben Sie stark, machen Sie weiter. Werden Sie aktiv. Ich werde auf jeden Fall da unterstützend sein. Vielen Dank. Dankeschön. Sehr bedanke, dass Sie heute da sein dürfen und wir bedanken Ihnen auch für Ihre Unterstützung. Gerne. Sie helfen uns sehr, sehr viel und unterstützen Sie auch sehr mit uns auf diese schwere Situation von Eritrea. Und es gibt Programme von Binyam. Sie können gerne da sitzen. Der Binyam kann hier kommen und seine Rede kurz aushalten. Okay, morgen Abend. አጋጣሚ ታ ናይ ጀርመናውያን ድማ መገዲ ክንረክቦም ዝኽኣልና ድያ ኣልከዛቢ እዩ እቲ ኣለማዓንቲ ኣጋጥሚ ዘሎ ሽግር ካኒ ናይ 0 ሰዓት ተቃልጾ ተገዲዶም ንሕና እውን ከም መሪነት ንከፋልሲ ነፈሊና ኩሉ ፕሮግራምና ተዳልዩ ፀኒሑ ሕጂ እውን ኣብ ጀርመን እንታይ ዝብል ፅሑፍ ዳልዩ ኣሎ ቢንያም ካኒ ምዞም ዓበይቲ ፖለቲከኛታት እንዳተዘራረበ መገዲናትና እውን ምሳይ መገዲ እንዳተዘራረበ ክንረክቦም ዝኽኣልና ኣካላት እዮም ኣብ ቃልስና እውን ዓብዪ ለውጢ ንክንገብር ብዙሕ ዝሕግዙና ዘሎ እዮም ሕጂ ብዛዕባኡ ዝኾነ ፅሑፍ ከንብበልና እዩ እቲ ፅሑፍ ከዓኒ ሒዝዎ ምስኦ ከይዲ ኣብ መወዳእታ እውን ኣብቲ ቡንድስታግ ናይ ጀርመን ክዘራረቡ ኢሎም ማለት እዩ ስዋኽዶ ተኣሊኹ ኣደዋይ መፅእ ኣለኹ ስዋኽዶ ተኣሊኹ ኣደይ መፅእ ኣለኹ ኣታኽሞፅና ኢሎም ወዶም ጓሎም ንገዛና ኢሎም ደቀይ ክሞፅና ኢሎም ወዶም ጓሎም ንዓድና ኢሎም